Ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕ хуыссынгӕнӕнӕн сӕрмагонд техникӕ фӕфылдӕр кодтой. Экология национ проекты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстонмӕ бафтыд сӕрмагонд техникӕйы ӕртӕ иуӕджы. Уый тыххӕй федералон бюджетӕй рахай кодтой 13 милуан сомӕй фылдӕр. Республикӕйы бюджетӕй та 790 000 сомӕй фылдӕр. Национ проекты руаджы дыууӕ азмӕ нӕ республикӕйы фӕзынд 11 техникӕйы иуӕджы ӕмӕ хъӕд хъахъхъӕнӕн мадзӕлттӕн цыппар кусӕнгарзы. Ӕдӕппӕтӕй сыл схардз кодтой 35 милуан сомӕй фылдӕр. Ног техникӕйы тыххӕй бӕлвырддӕр куы дзурӕм, уӕд Алания лес куыстуатмӕ бафтыд дыууӕ автоцистернӕйы, дыууӕ бульдозеры, ӕртӕ бынатсгарӕн хӕдтулгӕйы, ноджы ма трактор ӕмӕ лыстӕг кусӕнгӕрзтӕ. Хъӕды хӕдзарады федералон агентады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕ хуыссынгӕнӕн техникӕйӕн йӕ фылдӕр заууатмӕ заууат уавӕры ӕрцыд. Афтӕмӕй та Цӕгат Ирыстоны хъӕды фӕзуат 177 гектарӕй фылдӕр у, ома регионӕн йӕ фылдӕр хай. Техникӕ кӕй ног кӕнынц, уый ахаддзӕн ӕнӕнхъӕлӕджы цауты нымӕцыл дӕр.